اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 26-гӀа дарс ю, дӀаяханчу дарсангахьа ламазан бехказлонаш йийцира вай, тахана Дала мукъалахь оцу ламазан шарташ дуьйцур ду вай. فصل, дакъа ду, في شروط الصلاة, ламазан шарташ дуьйцуш. شروط الصلاة, ламазан шарташ, ثمانية, бархӀ ду. طهارة الحدثين, шина хьадасах цӀена хилар ду, доккха а, жима а долуш долу шина хьадасах цӀена хилар ду. والطهارة عن نجاسة, нажасах цӀена хилар ду, ай нажас дӀаяккхар ду, في الثوب, бедар тӀера а, والبدن, дегӀа тӀера а, والمكان, ламаз деш йолу меттигера а нажас дӀаяккхар ду. وستر العورة, Ӏаврат дӀакъовлар ду, дӀахьулдар ду. واستقبال القبلة, къиблан тӀеверзар ду. ودخول الوقت, ламазан хан хьахӀоьттина хилар ду. والعلم بفرضيتها, айхьа деш долу ламаз фард дуй хаар ду. وألا يعتقد, дог тешна ца хилар ду, فرضا من فروضها, оцу ламазан фардашах цхьа фард, سنة, суннат ду аьлла дог тешна ца хилар ду. واجتناب المبطلات, тӀаккха ламаз дохош долу хӀуманашах ларвалар ду. Вайца дешнарг кӀеззиг кхета хьовсур ду вай. ХӀара жайна яздина волуш волу муаллифо, Дала къинхетам бойла цунах, цо хьалханиг билгалди طهارة الحدثين, шина хьадасах, тӀаккха цӀена хилар ду аьлла. И хӀун ши хьадас ду аьлча, доккха а, жима а долуш долу ши хьадас ду ши. Доккханиг фардлича тӀедожар ду, жиманиг ламаз карахь ца хилар ду. Нагахь санна фардлича тӀедожалахь, фардлича тӀера а даьккхина, ламаз карахь дацахь, ламаз а эцна, ламаз дӀахӀуттучохь, иза шарт ду, ламаз карахь хилар а, я фардлича тӀедожалахь, тӀера даккхар а. Цул тӀаьхьа والطهارة عن نجاسة элира кхо. Нажасаташ царах цӀена хилар ду. Ай нажасаташ, нагахь санна бедар тӀехь ялахь, я дегӀа тӀехь ялахь, я айхьа ламаз деш меттигехь нажас ялахь, и дӀаяккхар шарт ду. Цул тӀаьхьа Ӏаврат дӀакъовлар ду элира кхо. Ӏаврат дӀакъовлар шарт ду, нагахь санна Ӏаврат гуш далахь, ламаз кхочуш хир дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа къилбан тӀеверзар ду элира. Хьо къилбан тӀе а вирзина, къилба лоьхуш къахьегахь, къилбан тӀе а вирзина, ламаз деш волуш, хьан къилбан тӀебирзинчу накха буй, и жимма а дӀаберзахь, къилба йоцчу агӀор дӀаберзахь, ламаз дохур ду. Цул тӀаьхьа ламазан хан хьахӀоьттина хилар ду элира кхо. ТӀаккха ламазан хан Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдина хӀора ламазан хан. ТӀаккха шен ламазан хан хьан ма хӀоьттина дан дийш ду ламаз. ТӀаккха ламазан хан хьахӀоьттина йоцуш, ахь ламаз дӀадихкинехь, ламаз хир дац. Цул тӀаьхьа деш долу ламаз фард дуй хаар шарт ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхо хӀун элира кхо? ХӀара коьрта тидам бан безаш хӀума ду. وألا يعتقد, дог тешна ца хилар ду, فرضا من فروضها سنة элира кхо. Айхьа деш долу ламазан юкъара фардаш дуй, уьш цхьа фард царах суннат ду аьлла дог тешна ца хилар. Масалан, ламазехь Фатихьа дешар фард ду, нагахь санна и Фатихьа дешар суннат ду аьлла хьан дог ойла долуш валахь, ламаз хир дац. Амма кхузахь тидам бан безаш кхин цхьа хӀума ду. Нагахь санна ламазан юкъахь фардаш ду, суннаташ дуй хаьа хьуна, делахь уьш муьлхаш ду ца хаьа хьуна, тӀаккха а хьуна ишкал яц, ламаз дохур дац. Фардаш дуй хаьа хьуна, делахь суннаташ дуй хаьа хьуна. Иштта дуй хаар ву, ламаз дохур дац. Я, масалан, ламазехь дерриш шиъ фардаш ду бохуш хьо велахь, суннат дуй Ӏамал ши, суннат дуй, иза хьо фард ду бохуш велахь, тӀаккха а ламаз дохур дац. ТӀаккха тӀаьххьарниг واجتناب المبطلات, тӀаккха ламаз дохош долу хӀуманашах цӀена хилар ду, ларвалар ду элира кхо. Уьш хӀуманаш ду вай хьалха билгалдира уьш, тӀаккха муьлхха а шина юкъе хӀума араялар дар, зудчо хьакхавалар дар бохуш. ТӀаккха царах ларвалар ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьадогӀуш ду الأحداث, хьадасаш дуьйцуш. Хьадас хӀун ду ша, тӀаккха ламаз карадоккхуш долу бахьанаш дуьйцу кхо хӀинца. الأحداث, ламаз карадоккхуш долу бахьанаш, اثنان, шиъ ду, ай шина тайпа ду уьш, шина декъе декъалуш ду. أصغر, жиманиг ду, وأكبر, доккханиг ду. فالأصغر, тӀаккха жиманиг бахьана хӀун ду аьлча, ламаз карадоккхуш дерг. ما أوجب وضوء, ламаз эцар ваджиб деш дерг ду иза. Ламаз эцар ваджиб деш долу хӀума ду иза. والأكبر, доккханиг, ما أوجب الغسل, тӀаккха лийчар тӀедожош долу, лийчар фарз, ваджиб деш долу хӀума ду иза. ТӀаккха хӀора хӀинца хӀора ша-ша доккхуш, кхета хьовсур ду вай. ТӀаккха кхузахь الأحداث اثنان элира кхо. Ламаз карадоккхуш долу бахьанаш ду, уьш шина декъе ду, ай, шина тайпана ду, доккханиг ду, жиманиг ду бахьана. ТӀаккха жима бахьана хӀунаг ду аьлча, вай дӀаяханчу дарсашкахь дийцира уьш, ламаз карадоккхуш долу бахьанаш уьш диъ дара. ТӀаккха хьалханиг خارج من أحد السبيلين дара. ТӀаккха шина некъехула муьлхха цхьа хӀума араяларо ламаз дохалора. ШозлагӀниг زوال العقل, хьекъал дӀадаларо, наб кхетаро. ТӀаккха я без сознания вожар, я обморок вожар ву, ламаз карадаккхар. КхозлагӀниг хийра зудчо Ӏоттаваларо ламаз карадаккхар. ДиъалгӀаниг хьайн бехке метте Ӏоттавалар, я нехан, я хийра кхечун бехке метте Ӏоттаваларо ламаз дохадора. ТӀаккха иза, хӀун ю иза, жима ламаз карадалуй, فالأصغر элира кхо, жиманиг ду ламаз карадан бахьанаш аьлла. ТӀаккха ламаз карадаьлча, хьуна лело хьарам дерг хӀун ду аьлча, ламаз дар хьарам ду хьуна, тӀаккха хьаьжцӀа тӀаваф дар хьарам ду, тӀаккха Къуръанах хьакхавалар хьарам ду, и Къуръан дӀадахьар хьарам ду хьуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьадогӀуш акбар ду, доккха бахьана ду, ламаз карадоккхуш долу. Хьадасул акбар олу кхунах. ТӀаккха хӀара хӀун ду аьлча, ما أوجب الغسل, лийчар ша ваджиб деш дерг ду хӀара. Уьш ялх дара, тӀаккха إيلاج الحشفة في الفرج. ТӀаккха стеган, зудчун бехке меттига чоьхьа валар дара, фарз лийчар тӀедожош дерг. ШозлагӀниг خروج المني, мани араяларо, тӀаккха фарз лийчар тӀедожадора. КхозлагӀниг хьайд дара зудчун хуьлуш долу. Хьайд даро фарз лийчар тӀедожадо. ДиъалгӀаниг нифас ду, доьзал винчу тӀехь догӀуш долу цӀий ду иза. Цо фарз лийчар тӀедожадо. ПхоьалгӀаниг виладат, доьзал вар дара, доьзал вичи ламаз тӀедогӀуш ду, фарз лийчар тӀедогӀуш ду, нагахь санна тӀунал йоцу цо винехь башхалла яц. ТӀаьххьарниг والموت, валар ду. ТӀаккха адам делча, цунна тӀехь фарз лийчар ду, иза лийчор тӀехь ду хӀоранна а. ТӀаккха цхьаммо лийча ца вахьа массарна къа ду, тӀаккха цхьаммо лийча вахьа бисинчунна тӀера долуш ду. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.